Wahala o, my people. Hey, no be small thing o. Juju Ekwensu, my people, don dey panic o, my people. She dey on serious panic now. Now we can trust the law for Queen May, my people. Because now wey be say gist now don break out, say Daddy Freeze now don collect 5 million naira lawsuit for adultery, my people. Say the court has found him guilty of sleeping with another man's wife. Now they don file am 5 million, my people. Now we are so happy that Juju Ekwensu too, her eye now go see shege banza. At least now we know that yes, that the law will be fair to Queen May. Say Queen May will not go without justice, my people. All the whole evil that Juju Ekwensu did, we are so happy that now Queen May will finally get justice for every humiliation and for every ridicule wey be say Juju Ekwensu don carry this woman eye see. She will finally get justice for every shame and for every evil that Juju Ekwensu has done against her, she and Yul Edochie. Make una no forget say Queen May don already file 100 million lawsuit on top Juju Ekwensu, my people, for coming to destroy the home that she built for many years. Una see say Daddy Freeze now, he don collect him own now. Same way Juju Ekwensu too, will also collect her own. She think say maybe the law, maybe they don't know wetin dem dey do. She think say maybe they are not seeing all this nonsense wey be say e dey do with Yul Edochie, another person's husband. She is going to collect the same water to, my people. She think say maybe na every man na him you go see as a lady begin dey think say you go begin dey sleep with the person. This one now will serve as a great lesson for her. By the time wey be say she comot smoke for head, pay 100 million, no be person go tell her. Una see say the law now is now working in favor of the innocent. Nothing like cheating. Everything now is now plain. If you are guilty, you will face the law. Same way Juju Ekwensu, my people, will face the law. Because say she dey with Yul Edochie, so therefore she will not do anything. Hey, she's the biggest clown of the century. She dey copy Yul Edochie. Because say she and Yul Edochie dey dey together, so she fit dey do anything wey say she like. Queen May lawyer don talk am say there is no need for any married woman make she come dey drag matter with anybody. Just get a good lawyer and sue the house of that side chick. Same thing wey be say Queen May don already do. Juju Ekwensu now, she will face the music. So that next time, if she see person husband like this, she go run 440. You snatch person husband. You still get mind, come online, come dey threaten the person. You still come online, come dey do fast and furious up and down on top person husband. Hey, no be small thing, my people. No be small thing o, my beautiful people. Una see wetin Juju Ekwensu now eye wan see, na him her eye go see so. Because right now, the law is working seriously and they are not in support of anybody cheating anybody. If you do anyhow, you will collect. Same way wey be say everybody wey dey guilty too will collect. I love the fact that Queen May did not resort into online bantering of words with Yul Edochie and Juju Ekwensu. I love the fact that she went through the law, the right process, and she get ogbonge lawyers, lawyers wey sabi, so that they will be able to help her, my people, and get justice. Now she will understand that e no easy. Shebi Daddy Freeze now don collect now 5 million lawsuit, na him now he don collect. He will have to pay the husband of the woman that he was sleeping with 5 million lawsuits, according to this breaking news. Una dey see am? See, there is nothing hidden. When it comes to the law, everything is naked before the law, and justice must definitely prevail. Yul Edochie wey be say he dey think say maybe because say him be actor, because say shebi he be Queen May husband, nothing go do am. By the time wey be say he himself, he pay damages, and then he pays child support for the rest of his life of millions of naira, no be person go tell am. Next time, if he see another woman like this wey no be him wife, he go run up, he go run 440. Juju Ekwensu now don dey panic. She don dey now for panic mode. Una know say dem dey think say maybe the law is not working and everything. Now, this is a big proof that the law is working. Anybody wey go dey migrimo another woman husband or go dey migrimo another man wife, hey, my people, wahala o. Juju Ekwensu now on panic mode now. Una see say she dey feel say maybe nothing do am, my people. Hey, she dey follow Yul Edochie, wey be say he be man, no matter how, he go find the way wey be say he go take sort himself out. Juju Ekwensu does not have any business she's running. Nothing, nothing. How she wan take get money now to pay this kind of lawsuit? Hey, no be small thing o, my people. And her own na 100 million. How does she want to pay 100 million, my people? For damage and stress. Una dey see am? All the people wey dey push this lady, do am, no do am. I hope they will come out and come and help her and pay this lawsuit. Because Daddy Freeze now don collect him own water water like this. Juju Ekwensu now is the next person now to collect her own water water. Because the people wey dey support her, she's not a good woman. That is why Yul Edochie leave her, go carry her. This one, make dem come outside o. Let them come outside. Because as e don dey like this, dem too, dem must help Juju Ekwensu pay 100 million. Because 100 million is already dangling on Juju Ekwensu head. No wonder they were looking for offline settlement. So they don see say they themselves, they will soon collect water water, my people. Chai, we may do this one. Juju Ekwensu will finally calm down. By the time wey be say she go kirikiri because of payment of damages. Because una know say 100 million no be 100 naira. 100 million no be 1 naira, my people. By the time wey she go kirikiri like this, for how many months or years? Wey be say she and her family, they will have to, wey be say her family will have to rally round for her and pay the money. She will come know say indeed snatching another woman husband is a bad business. Because right now, she's already in a very serious problem. Because this one now don put her already for high jump. She's seriously under tension. Tension, my people, don carry this lady now. She no even know wetin she wan do again. Because una know say this thing now no be play play. No be play play matter o. She don enter now. Now she will understand. You don't joke with a woman that keeps silent. Queen May just keep silent. Dey look she and Yul Edochie. Dem dey mumu. She think say maybe this woman no know wetin she dey do. This woman just keep quiet like this and dey look them. They no know say that silence means a lot. They no know say that silence, this woman dey strategize on how to strike. Juju Ekwensu now, she's in for a very serious problem. Hey, no be small thing. Juju Ekwensu now don dey run kitikiti now. She don see say even a whole Daddy Freeze can collect. She sef, her own case na a very small case. Daddy Freeze wey get money, e don collect 5 million lawsuit now. She wey be say she no get 1 naira now. How she wan take do am? How she wan take do am now? She go come know say no be to come online, come dey cry up and down. Come dey shout, this and this and that one. She go come know say it is not by that. Even Yul Edochie himself, he go know say khaki no be leather, my people. She go know say khaki no be leather. She go know. Himself go know. Because both of them now, they are now in serious problem. They don dey for serious wahala like this. Because for their mind, they dey think say maybe Queen May no go do anything. Daddy Freeze wey get money don collect. Make una tell me, who is Yul Edochie? And Juju Ekwensu say he no go, he go collect water like this. Let them go and prepare their money. Because this one now don show say they will pay that damages. That one na sure banker. They go pay am. They go pay am finish. If they are not careful, they go land for kirikiri because 100 million no be 100 naira. Una see wetin Juju Ekwensu don carry herself chook inside. What a wonderful time to be alive, my people. Na now she go believe say e no easy. She go collect like this, no be person go tell her. She herself, she go know say khaki, my people, no be leather. Abeg, my beautiful people, if una never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like, and share this video. And thank you so much for watching.